pila ng banwa dakhala sa lunan. Inya ang gangeni king kapo niwalan. Subukan yung tanam miyabeya be kayong. Ako kailak ko matning gamit ko. Ang gapan material yaya ibye ko. Dakit pa kinabang nimbena ning tao. Ngega nagana tiro ko'y paralan. Salamat ing Ginoo ing lobos-lobosan. At talang merang metong man kareyan. Pabiena ning Diyos itingka di mawan. Imbore kong sabihan ipaki lalako. Kilob ning balang yan bulan yung ikong sabla-sabla. Bakit yung king Ginoo ating tatalagang parakan niyang sentro. Magbalik yan singkop nganing kang sulatan. Itiyang miyabiye nung nano lang tenam. Yaring pupulaning ating panwalan. Lumapit ko king Diyos at monye nako man. Alang pangabig ko kakatandaanan yung yan mayayakit neyat mabatiyo. Tutong makalunos na punyan nikityo. Tumpang ba umboy tinan tungkol kanyang mayap kasalpantayanan. Doble-doble ti ko'y balik niya. Salamat king Diyos, salamat king Ginoong. Ding ng pamilya ng akong may nga manok. Ing gamit ko ngayon ikit dayat intan ngenimang sayala.
Takalab na ning Diyos king kapagalana. Ila nung mitikdo may sabing kapilya king lugalong iti yabi lang lang sablang manamdaman marayo aliman mabayat at ali babasibasan ang datanging tutod king bengi tigdoya kung magpalalo kung magmayabang hanggang baslayan niyo ing Diyos sinuklian ing kapagalan ng lambengi daratang titipay iti yang kabukas mapagal metulay ing Diyos ing paman nyapat na tutukot sa sabihan ni metong pera kayang serbisyo bilang pikulan yung eni nung nano yatimba ing pamanwalayo kung daramdaman ang kaplaning sentro kung ikuanan bayon sabla piyukulan yuyang naman niya yung timba noong ating bus na tsaka mo'y salot danom tiyo ilab na iti iburos jeng pakako laleno kung inikot ang iyo king kasarilinan pagkikwanan niyo tinkong ang masabal tulot na ning Diyos alang namdaman itampig kalubyo singkopi at siksakyan Mayarino banal ang pulkong yako'y migmula iba't king mulayo kumangay nipan
sagang upon you. Yokol piabe yabayan kabernakula adyasing bendesyon ampang kabayapan. Manibat king ibat ako hindi nigdoyan. Marami ning biyeyo walang kaungan.
Hello. um, Maya pa abak po, pengarian pong kapatid at timurin, karing kaya katamo pong balikbayan, yung kaya katamong kapatid ay may liwanag and family, at karen pong mapilan pang kapatid balikbayan mo rin, welcome po kay katamungan at kay kayo. At dintantala po rin mapilan pamag-aral kay katamong delala rin kay katamong lalong-lalo na po yung kay katamong speaker no ka rin dininanya pong diwa yung kay katamong paksa o tema ngayon Aldo ay ni no ka rin sabi na po ng kay katamong paksa tulungan ang sarili at ikay tutulungan ng Diyos. So ating ping kasabihan kay Tagalog sabi na nasa Diyos ang hawa, nasa tao ang gawa. So, kailangan pamurin ng gawa tamo po, banting upayang in Diyos, itang so pa nakatamo karetang kakatamong maya papaksa. At balon tamo po ing talagang dumalan tamo po kayong pagsubok ne po. King kakatamong sabi nga sa Tagalog, lahat po tayo ay dumadaan sa pagsubok upang mapadalisay ang sarili sa kabanalan at kabutihan. So, ing pagsubok parati pong daratang kikatamo, banting upayang lalo nakatamo pong patibayan, lalo nakatapong pasignangan, lalong-lalo na po king kikatamong kapanwalan. Uling sabi na, numisan ing metong tao nepo uling kulang ya ka panaligan kin Dios misan niya po agad yung susuko king pagsubok king biyeno nepo wata pong datang yung pagsubok king biyeno kay bat ita pong tayo po gawan itang lalong pamanali king Dios nepo numisan tamo po misan darara nakatamo ning kainan nepo. Inyapin parati dang sasabihan ding kay katamong banal na parati tamo pong manwala ang pong lalo tamong manaliking Diyos at nano po yung adwana kay katamo na kailangan tampong gawa banting upayang potang itamong manyawad di na nakatamo nepo. So ilapureng delana ning kay katamo pong speaker nepo king aldo ngayon at timurin, rempong dialana ning bali espiritu kay katamu at no pong masanting mo naman nung no ka rin sabi na nuwa niya ing balang talapaniwala kaya ng may bless ng Kristo. So itamo po kitang panahon na tayo pakilala ing kasalpantayanan nung no ka rin patutuki ka rin kaburyanan pong katuliranan ng Diyos nepo. Pero niyang balutan na po ing may buklat ning sa laki katamo kanyapin po ing atyo tamong ngeni banting upayang makayantaya pong patulan ing kaya katamong Ginoo. At ngeni po bayo ko po dinan oras deng nung karing kaya katamo pong mamuntukan na bisang mamiyepang munikala pablasang alata mo pong mabuklat agendang munikala ngeni na pending na pisabihan tamo at nung atin la pong pwedeng idalang pasibayo rin kay katamong lalo na po rin kay katamong mamuntukan karing bawat sentro po tapong bagya. Yun na ako niya po yung pagkakataon walin pong malambat niyang panahon na tayo po darandaman personal yung kay katamong pong kapatid ablasang balutamo metong niya po karing masugid susuporta king kay katamong kapatiran at ngayon po paninayin tayo yung kay katamong pong kapatid ay may liwanag. Inka na kung pusot parandam, inka na kung pamaglakbe,
ing malambat na panahon. Ing subaybayan ako kingaganang bagay, dinala na maragula subok king anak ko. Pero nang sinabi ko, ginuing pagsubok ay ni kanakong sarili, dakal pong salamat. Ngayong oras, dem puso tiyut panandam, kilub at kingluwal, anak at kainakan. Yabot taya, ing maragol, amaluwalas, apasalamat kin Diyos, ing anggangeni, ing kaya katamong katapatan ka rin kaya katamong sarili, ing at tiyo pa, itang sibul tagumpena ning biye, alayam patugot si sibul. Aduang kuing kaya kayong pansin, manyad kung dita kakuswelo at lambing kaya kayo. Ing sagaran tayang palakpakan, ing alang hanggang susubebe at ipanilas na ing kaya katamong biye, kaya katamo hanggang eni. Ing malugod a Ginu, i Apostol Santiago, at karing sablang banal at Chubabo, ginuoy ni po yung kaya kaming puso't panandam. At karing sablang banal at Chubabo, bibiyemya po ing masaganang palakpakan kaya kayo. Dakal salamat kaya kayo ng kapatid ko, kilub at kinglual. Akong malatiyong talasuyo. Mauking kaya kayong lugod, ing lalamanin ka na akong puso, king aldo, bengi matutuko mong 1 hour and a half. King palagi. Bakit? Ing 5 bulan, kung magobra, metong nga yung day off, ing ka na akong day off. Kayong maligaya, ken, milukluk kayo, mipapag-istorya, potang kasabi daw, mapagal ko nga na. Ali, nung kakiyo ko mo, kingaliwang bansa, ingisipan nyo, kumagobra. Lawin nyo rin, kanakong kuku, mikani kuku, pero ni meto nga katuldik, agrasa ka rin kanakong kuku, ala kong grasa. Bakit? Uling dahil gagalawang kong sakayan, ela pa biru-biru, nung lukluk ka, ketang karelang luklukan, atin malakwan, bao karela. Sabi na yung customer, James, what did you do to my car? So, yung kanakong bari kong sabihan, I have to provide everything that I can the right way to do business to my customer. Makanyan muna man kayong kasalpantayanan, ing sana, aduan ko yung kaya kayong pansin, mo kabud mamasa kang Biblia, it doesn't mean anything to me. Impya kami importante, kaya katamong manungkulan. Ngayon yung pa mo dandaman. Alayo kayong pamamasang Biblia, ing panyulong naning kasalpantayanan, nanuya. Metong nga disiplina ng kaya katamo, misasan metong ang tamong kitang disiplina. Ako babasa ng Biblia, uling ako makaintindi, at ako biyasang mamasa, at ako megaral. Aminan ko, no read ko. Pero dala mo ko kareng, the most expensive car in the world. Kagum na ingan akong 23 anyos si Matthew. Siguro naman kami malakwan ken technology. Pero, itang maging inspirasyon ko kimbye. Itang metong ang pagsubok at dinalang kanako. Diyos ko, salamat po, dagdagan me pa. Dagdagan. Uling keni ko po mabiyasa, ken kepo abalo itang ningning adakila, dalise upaya papunta keka. Nung yung sarili ko ngayon, keni ko po makapagbayo. Karindaratong ko pong panahon, aduang ko keka, ibayo me, at sopa nyo ko po, inka na akong landas, paparam yung pambiya ka na ako, bada kayo pong asuywan, nung nanuyaman po yung misyon ko kaya sulip.
Anya nga nakanako, o ba't ing union espiritis mo, o ba metong yang butil. Metong yang butil ang mustasang o butol sa resa. Mi pong laki ang kanakong pusot. Kay kanakong kaladwa. Inya ko kin Diyos. Diyos ko datanging panahon. Nung datang na po itang panahon ta, pasiuli ko no ko rin ku menibatan. Adwang kepo itang persang gamitan ku. Bang kanita po datanging panahon. In union espiritis mo, midina niya pong modernong santuaryo, midina niya pong legacy. Bang kanita po, deng ganaganang manualang bisang minum, makainom lang. Kung manuala, kiyang union espiritis mo, o ba't itang butol sa resa, butol ang mustasa, o ba't tinubuyak yung kanakong puso? Bakit? Denge ganaganang reliyon, mayapla, alang marok. At yumukit ang taong magdala. Ako, masaya akong masaya, etad na ako yung ginu kadwa i apostol. At karing banal at yubago. Malaot ming lakaran, etad na kami keni, no kumeni batan. In kailangan ng meto nga tao nung gagawa yaman, napabalo kay liwanan. Sana yako makagawa ko. Kaya tarugong taong mangailangan, kaya taong agyo kong sopan. Ala ko nga gawa nung Ginoo, ako din ang karagdagan. Ako, atin meto nga reliyon, king Nigeria. Explain keke kayo. Ing dapat ameto nga gagamitan ng Diyos, didi na ng upaya, deng salunan, kailangan ng sarili na magreformaya. Makananunan dinan. Kalam inginu, nung ing sarili na alayo kaya. Magtanggap yang, atyo kaya. Pero, keni alayo, dinan. Kailangan, may bubuhat ing kaya kang sarili para makagawa kang mayap. Papaki mo ka rin tao, okay, gagawa ko mga. No, it doesn't work that way. In kailangan ng meto nga tao, gagawa ya. In Diyos balo na. Sana datang yung panahon, makagawa kong dakal. Pero adwang ko nga ng pansin, in dapat in modernong santuaryo, adwang ko kin Diyos at karing sablang banal apostol, midina niyang masanting nga disiplina. Huling yung panaki ko alang disiplina, kaya katamong itang kapatiran. Ngayon yung kasalukuyan, bakit? Ngayon yung pamudindam, malambat a panahon. Or when rin kaya katamong kabatad, rirespetuan ko yung nga gana-gana. Pero dapat din matada buklat dala. Nung nading maging kulang, gaganapan daw. Nung nanuya maning meto nga bagi, apupundar na yung meto nga tao para sumulong niya, nung alayan disiplinang mumunay sarili na, o di na ng disiplina, yung pupundar na, mag-work. Hanapin ng Amerikano, it's not gonna work that way. Ako king kanakong obra, just nabi kong, alas 7, even metong minuto, I have to be there. Metong minuto. Kailangan potang nung sopa nyo ko, adwang ko yung kaya kayong pansin, itang pamanyawad pamaglube na king Diyos, sana rugo malunos siya. Sana rugo itang maragula pier sa ibiyanang ang kaya katamo bilang tanya mo rugong aginaldo. Ako adwang ko king Diyos. Diyos ko, nung datang puwing panahon, maglambing ko po kayo. Malugod ming apostol, karing sablang banal,
maglambing ko po kay kayo. Ituruya po itang paralan. Diyan nyo ko pong pwersa ang poren pong kapatad kong manwala kay kayo. Adwan ko po kay kayo, ginu malugod ming apostol, at impong maging talete, gamitanan ng ginuing, gamitaning todo-todo, emo metong adwa at lu. Bang kanita, ing union espiritismo, sumulong niya. Kasi, o bate susulong ng union espiritismo, uling alayang disiplina. Akakit ko. E ko manandaman ikayungan kapatid ko ken. Alauna alas 2 na ning bengi, manalbe ko miyayaliwang reliyon. O ba den reliyon na reni o susulong la. Bakit naning kutang? Huling metong karela atin lang disiplina karelang sarili. Maski pang nanoy pang bage atin yan disiplina. Aliwaitang makalukluk ka sitang keni sitang keta. Eya mag-workout. Minta ka keng santuario sumimba ka, in kailangan ng kekang puso at panandam makadiresuya babo. In kailangan abang ababalume in libro na nimbye. E nakabud babasa kang Biblia. It doesn't mean anything. Ako mamasa ang Biblia. Uling no read ko. Pero gagawang ko'y ngagyu ko, Diyos ko yung sarili ko ngayon. Gamitan me king sablang burimu datang na po yung panahon. Makanyanin palagi kong aduang kayo. Ituloy kaya itang bengkong metong nga reliyon. Aki may tao ni metong nga kwintas, ni metong nga relo, ni metong nga tingga alaya. Matuling yun. O ba't itang tao nga ito, ba't dininaneng misteryosi nga pong Ginoo? Bakit? Ulingin kayang puso banalya. Den pa kaya pa ng tao no man tagkilan. Ing palang bala ng tao at inyang sapin-sapin. Tutuloy na daya. Kaya niya mo kaya tambala mo itang kariton. Tatalan demi nga ba pa lang. Kebit ne kini. Balo mo nasa biyana bayo ne galon. Diyos, anak yung pamag-English na, Diyos ko metong kumupong kasangkapan na agagamitan nyo. Aduang ko po kay kayo, oy ni po yung lelangan yung anak yo at yung kapanandaman. Ala ko pong agawa karapatan. Nung eko po manimuna kanako gawang ko yung tulang ko. At inyang bala mo kalasag apo pandano mabinindisyo na. Patyekin na yun kitang asbuk ng makapakanyan. Ing tao mangisnawa niya. Patyekin na yun itang danom kitang kalasag na. Katyekin niya na nekiro na yung tao. Elala ka dyan. For how many years? O ba kakayap yun? Ene mantal na nana, makakeraya mo kaya nirugoy tan tao. Masakit. Grabe yun. Den kayong bitis, pakayaklong na ba kanya, lunbala na keni. May tutuglong na. Eku gagawang kay-kay. O ba kumaipita? Pakayapan magkeraya rugong makanyan muna, kasiping na tsaka yung manalangin, potang titigdo yung, para lang makiaraman, potang magumbisan ng tigdo makanyan. Itang masakit at tao, kakanyan niya mo naman, kakanyan niya. Potang kay burida, talande yung makanyan. Ano, stop na lang. Yan diling itang masakit ito, tigdoya. Lawen niya itang Prophet Jeremiah. Ako maglaram. Itamong akakit kuya sa sabyang ko. Sana datangin panahon. Ing union espiritismo, mika legacy mo nan makanyan. Sana ran dadalanan daren talete. Adwan tamo kin Diyos, itamongan.
kaya nakamo kabud dirikil. Gagamitan me, inkay na ning Ginoo, pero inkaya kang puso walayo ka rin. Ako ay kumamakling timbu, just the fact. Kailangan tinggap men katungkulan king Diyos. Gawan men tapat makibiru. Uling ang pekitanggapan mong tungkulan, pabiru. May titasingke kang bangku, ika manulo kay ka espiritista, kay ka medium ka. No way! Yung kailangan sabihin mo kayong sarili mo, nung alimbawang gagamitan na kayong talete, yung kaya kang sarili iayos me. Maniti ka, ketang kaburianan ng Diyos. Nakakabud makanyan. But in union na spirites mo, but mag-click. Bala mo, may ngari ang ulad agagapang. Bakit? Alayo ka rin itang disiplinang akakit ko kareng haliwang reliyon. Makananuyang dinaneng maragula ka ingapong gino. Pulay ken, lakad keni. Lakad keni, lakad keta, sitang keta. Makanay sumulong. Anya aduang ko yung kaya kayong pansin. Nung datangin panahon ng Ginoo, mamayang ang pure sa kaya katamo, imbayong santuaryong moderno, kailangan itang maigpit disiplina, yung lutor at ang bisa, bisa. Nunemo rin at ang bisa, ilang atsu. Aluway tang luwalat keni, kikyak lareng anak na, kiklak laretang keta, retang teenager, pulay keta, dengalong mga to, sisi keta. No. Yung kailangan mo siya, linub ka keng santuaryo. Uling kaya kang kasabing Ginoo, haluwain tao. Makanano kang makapagsulit king Diyos. Lungob kami kay santuaryo, takay, magpag-istorya ka, sisikin, sisike. Makanano ka. Yung Diyos pakiramdaman na ka, diyang manalayin ka. Alina ka. Ako siguro ngayon, pa mo dindam, suwala, malambat a panahon. Ngayon ko pa minuli. Uling dadalanit ang munang-muna, yung pagsubok yan ka na akong biya, dinalan niyang maragul. Pero nang indyan ko king Ginoo, Diyos ko, yung pagsubok kayo ni, dakal pong salamat, dagdagan me pa. Bakit pong ngakit itan talagang daliset lugod mo po ka na ako. Sinabi ko, anyang kay Diyos ko, salamat po. Ako kayang pamaging list ko abang magmaneho ko kayang dalan. Tutulo na rin luwa ko. Aking sarili ko, where are you now? Sopan mo ko. Bako nga gaway tang misyon, tang babalak ta kanita niya nga tsuka paket sulit. Uling, anya pang mabiya yung kaya kaming plano, yung meto nga modernong santuaryo luntoyam, masanting, centralized air condition, at adwang kong pansin, deng, ing union espiritismo nga ini, alalawendang malating nung
Balo. Oh. Pinisto yapi naman at least hati ko kayo ninginin eh. Kaya beda kayo. Ikikaw nga diyang mga lago, mga santing, anak at teenager. Magpasulong kayang kaya katabong kapanwalang keni. Pero aduang ko, mumuna maglambis ko at maglambing kareng medyo midad. Ulit-ulit, aduang ko ruguin kaya kayong pansin. At itamo naman manungkula na manuwala si Simbakeni. So, pantalargo, maglubena. Sana yung karelang katungkulan na gawadang masanting. Etamo mo ko swera, nung ilang wadwa, dakal. Diyos ko, may ngari mong konsew, dakal na rin masakit, antipintangaman ng kukekay, pero albenye ako bibiro. Jeremiah prophet, at yung kang YouTube. O bating gino, dininaning upaya itang taong ito. Uling yung puso na tsubabo diyang matuling yun. Nakadina no upaya yung ginunong yung kaya kang sarili, alayo kaya. Alina ka. Makanyan mo itang kanakong buring sabihan. At saka rin malambing kong pengarit kapatad. Maglalewe-lawe ko pingeni, anyang ing sentro nga ining lagyo na bundok na neng Tabor. Kanita ko menwalang lalo keng union espirites mo. Didara, masa yung kanita, ito, then cancer, dakala, o ba kinaipla. Pero aduang ko pa, masigit pang upaya ang biyanang ginu, kasi itangakakit ko king Nigeria. Marilya ko eh. Bakit tamong kutageno mantan lang kumaila batik dolo? Dadaya lagamat, dadaya lagurma. Kanya la rin kasi ulo may papakano rin karelang balakyan. O ba palakarani? Itapang espiritista, baluta na yung dalan, pero bakit o tayo mo agagawa? Kasi itang pamagsika palayo eh. Palumekya ni, palumeketa. Ang tinamo nga ni, ako manandaman na maglam ko mo kaya kapatid. Sisik ka ni, sisit keta, lakad ka ni, lakad ka. Makanano'y sumulong. Hanapin ng Amerikano, it's not gonna work. You have to discipline yourself first, before everything. Before you do anything, give a discipline to yourself to make it work. Makita mo rin ko sabihan. Anya, itamupin, maligay itam. Anyang kanita, anyang bundok na nin Tabor, yapong ago. Ay, Diyos ko, neneng. Itambali kanita, balang pinakaling meto nga garetang bato. Oider pukpukan na itanding, bang! Iba pa nga to, eto to, isasabihan ko ita. Patsya mi pag story ala di apo sulong, anyara kong may biye pa. Denge ganaganang manungkulan, ing malugod kong pengaring tatang deno, denge ganaganang manungkulan, ita balo da ita. Bakit? O ba minualala? O ba kanita ting kapulungan tahimik la? Alang pulay, alang gulisak, alang kikyakanak,